Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo ana pauluan. Ti pusa, amang ngalong. Saan nga amo ninangisit a pusa, no apay ama nagbisbisin. Pinadas na matan ti agkamat, iti bilit sana kanen, ngam saan latta amabusog. Kayat na latta ti ado amakan. Kat iti na minsan, anak kalang ab, iti mailutluto asidaan, iti may sa abalay. Pinampanunot na, no kasano ang makastrek, iti nasao abalay. Inaldaw a lumabas iti dayta abalay, kat plinano na, no kasano ang makaunag. Iti may sa nga aldaw, kat... Agin, inay na kasumrek dito nakalukat atawa. Madama kat ti panagluto da. Makapabisin ti prit-prituin da. Lamas siguro da jay. Paborito pa iti lamas. Nakastrek ako dito kung nagtibalay. Kas naawan tao dito ya. Mapanang igisalas. Ang naglut-luto. Lakay. Ayaba mo dagiti ubing. Mangantayon. Manganda ka Ay, no? kamin bakit? Nakaluto ka gaya man. Ay, wala. Ni JR ngay. Mabisin mo ito na. Yan oray ni baby. Mabisin ako, nanang. Wala. Sumango kayo ni Tilamisan anak ko. Manganta yun. Ang lamang ito yan, tisirok ti kabinet. Delikado na makita na. Ay, asino ka? Apay nga da ka dito pagturturoga? Kunak naman ti pusa dito eh. Adda dito ya kamat maturog. Guray ka? Nangisit a pusa? Ita ka lang ang makita dito ya. Pumanaw ka dito! Pumanaw ka! Hindi nakita ron. Makita nakyakin balay. Tapay! Mabutang ka, makita da ka? Umayak lamangan. Mabisinak. Asino ti mapinpusakan ka? Tsak amo. Walang akirap. Awan ti amok nga amok. Sikay. Pusa da ka dito eh. Muna! Taratandak! Iso apakpakanandak! Nalpasdan sa nanangan. Siya ako kisa maroon. Ay! Ako rin ka! Agsubli ka dito! Baby, mabit lang ha. Tayalaan ka itinumum adanom. Timakteran din natin ubing. Itaray konti si daan. Nagsangit mo ti anak ko. Ay sus! Intaray mo dyan ang isit apusa ti si daon na. Bakit? Ano tinapasamak? Apa ang nagsangit ni baby? Ay nalakay. Ada nang isit apusa anang itaray iti si daon na. Anya? Ay, saan tayo apusa dayjay? Jack ammo no naggapuan na. Mabisinak pa eh. Kurang pa di may sa tilapya sindak. Apay nga tayo sana ka mamapsog. Pangbiro kag paiti kanak. Ay, magpanunutak. Palemos. Limosan dakman itik anak. Di nakman dawatan si kaapusa. Awan maitad ko. Kurang to paitikinan ko. Sikan samat din nakita atim maray. Manipod dita abalay. At dan samat intaray mo dita. Ada, ngamkinan kon. Meow. Di mo ka di amo adakis agitaray itimakan. Ngante kayat nung aramide. Agpalama kakaskan ka. Jak kayat. At dan tumangdusakan kay tikas tangar aramidam. Di nakman magpagani ti kasta. Ingka katag palaman. Panawan nak dito eh. Alimos.
Alam mo sandak man iti ka na maasi kayo kanya. Lola Apusa, umasidag ka dito ayan ko. Apay ka di. Ato tinasumbrak ka na nga itay. Kaya't kung ay tadkan ka. Kasta ka di. Agyaman na. Talaga amabisina kon. Ha? Ato'y tipinggan. Mangan kayon. Agyaman na. Sino ka dito aking tarakan kada kayo? Awan. Kas kadagiti dumaapo sa agwalang-walang aklaangan. No, kaya't mo. Dito'y kayo laangan balay mingak naat. Saan nga tang agungat? Dagiti akin tarakan kan ka. No dito yakon nga agnaad. Kitaan ka? No kaya't da ka? Padasam to diag parang kadakwada. JR, bantayan ni ading mo dita Ang mga numatinag. O nanang, adda ka duwa ti pusa tayo. Ha? Ay, kita akman. Ay, amangan mo't no dyan nangisit apo sa dayta anang itaray iti si daan ni ading mo. Saan mo danang isit, nanang? Ha? Na, brown mo't apo sa. Ne. Aglagid-lagid mo't tan. Kasla na singpat mat, nanang. Win nga rod, kan, na. Agid-da-idda pa'y akas agpaspasikat. Nanang, tarak nan tayon. Ay na, maayatanak talaga. Hanggang, saan akayat ni tatang mo? Adan po sa tayo. Huston day dyan. Alala, nanang gabunak matan. Ay na, nakayayat mo tanday ta pusa. Kaslada na akam na. Doan ti pusa tayo? Wun, kasangsangpat na laitay. Jack mo ano asino ti akin ko kwa. Kat na daytan samot tay pusa nang itaray iti si daan ni baby. Saan? Nay. Nangisit day jay. Kitaan bakit? Dildilpatan naman ti sakak. Win nga rod, kasta na day ta apusa. Nay. Nalaing amak ay ayam. Ay, nakastamot lagayam. Tarak nun tayo na. Nangarunan awan mo't gayam da akin kukwa. Talaga akayat ni JR. Ang imbagakan kwa na nga amangan no di mo kayat. Kayat ko. Apay kiti na saan. Basta saan nagkalong. Kayat ko. Kunak tumat ngamin kan ka. Welcome ka dito'y balay mi. Imbagmat. Tapno sa anak kon nga walang-walang. Kan, saan ka pa yan ngagpalama? Ado ka diti marabutit ditoy. Ato idi. Gapo kanyak. Napukaw dan. Diniliw ko amin ida. Kaya't ko kumati makatulong. Ang kalkalong ida kusina. Ay, inakkitaan. Nakadua makan dito nakaluban. Ipo sa kamin na ito. Pumanaw ka dita. Si kamanan, bakit pusa? Saan ka rumbang agkalong? Sino ka mangiparit kanyak? Talagang agkalungak. Agkakalung tayo amin na pusa. Saan nga amin? Wan mat nga paiso. Saan nga amin apo sa agkalong? Mabisina, iso di nakpiyangan. Isardang mo na ito. Lakay. Huy, agreeing ka. Lakay. Ay na, kasladag kalkalong ija kusina. Anya? Engka man pa'y kitaan Sige tayo nakitaan. At amot kalkalabanan na kiti pusa. Nangisit a pusa ti kalkalabanan. Bayta tay pusa nang itaray iti si daan ti anak ko. Paiman. Pasibasag.
Timarayan. Talagang agkalong da dyan ang isit a pusa. Aray ko, nagsakit ti sakak. Marigatan na kamag na. Ay, Basol mo! Si Kantomat ngamin! apa sinurutak? Kaasi ka mat ngamin! Paypayan ka lakuman! Nga masyanakan ka! Apaya ka na yung daklatan na basbasibasan lagi ti tattao. Dakas ngamin ti ukalim! Anya ko matidakas na. Gagangay mat ka datoy a pusa ti agkalong. Saan Rumbang amatan kay ti disiplina! Anya disiplina dayta? Liklikam! Di akaramid iti dakas! Akaramid kay tinasayaat! Tapno saan da kakakura da kiti tattao! Mapalit kong aramidan dayta. Wan Ay, Sige, isuro ka! Iti rumbang aramidang! Lakay, kitaam dagiti pusa tayo dito'y balay. Saan da agar-garawan dagiti makan ang nakadasar iti lamisaan? Kasla na sursuruan da. Wen nga rod, kasta ate disiplinado a pusa. Wen Kat gapoy ti kasta kinaimbag da. Pakanamat ida iti husto Ay talaga, Jack bisinan ida. Nanang, ayan di brown na pusa. Apay aya anak ko. Ala, kumata kay ayam ko. Daytane. Angam alwadam Amangan no karamutan na ka. Saan nga karamot da ito yung pusa, nanang? Nasingpet. Nabanno kak anak ay ayam kan ni JR. Naragsak. Kasta mo ting sorok! Kaninang isita pusa! Naskan nga muna ti makilangan kadagiti tattao! Kasi matday JR pusa. Aginggat awan disiplina na. Awan ti mangayat amang darakan kan ko na. Isun samot taytan? Inakitaan? Nang isita pusa! agar arbi ti Jerwar. Malaminak. Nasakit pa iti nabasi-basa sa akak. Ala, umay ka! Tagi na naka ditoy! Kat inton bigat! Naskan nga ipakitam kada kami! Anagpalipaliw ka! Nakaluto ka niti pambigat bakit? Wen riingan kayo kuman, tamamigat tayon. Apay nga orda pinanawam dagiti inlutom amakan ngay. Di ka kadi madanagan. Saan nga agkalong dagiti pusa tayo? Bakit? Amkak ngamin nga amangan no adaman ni dyan ang isit a pusa. Ala, mapantan ni dyan kusina. Pati nang isit a pusa. Karkarabasan nakmatan. Medyo nakigtutak pa'y. Kalaat mo't ngamin anagparang. Kayat nati agpasaklot kan ka. Kat no dahi tay pusa na lang agkalong sana ya. Wan, Apay ngay. Kasla makonsensya mo tamang dangran. Kasla nakasingsingpot mo't ngaminan. Umay ka man lang ngayon. Ni. naamumot gayam day ta apusa, lakay. Huwag nga rod. Ala, pakanan ta dahito a pusa. Bakit? Sige, lakay. Anya, napsukan! Itakla na pisog akastoy. Unak ngarutkan ka! Ado ti makan ditoy! Basta saan ka nga kalong! Mayat gayam. Sanda ka basi-basan. Iso di kagdanag. Di ako nagkalong. Tama ka panganak ko ni tinasayaat. Kat isumat ngarut ti bagpagakkan ka! Meow! Ang iyaman na ka. Ta sinaruan na kay tinasayaat nga ramida. No adda disiplina! Uray sa dino ti papanam! Saan da ka dangran! JR, nakitam ka din di baro atarakan tayo a pusa diti balay. Saan pa'y tatang? Dahito yo. Oh, dahito ni Blackie. Tinangisit apusa tayo. Tatang, di mo't dito di pusa nga agkalong. Nasingpet itan, JR. Nagpasaklot ka nga, tatang. Lumat nyamin kan ka. Naamo ka nasingpet dahito a pusa. Iso atarak nan tayon.
Wen, dito yan balay nga agyan. Tarak nan tayon, tanasing putmut gayam. Kan, saanan nga agkalong. Naamiris tinangisit a pusa, no anya ti makuna a disiplina. Kat dita, saan maten a nagkalkalong, iso nga impateg, dagiti amo na. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.